Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb mus nrog lawv noj tshoob na. Tam sim no ces lawv twb pib noj lawm. Hnub no yog hnub 14 lub 3 hlis 2020 na. Hnub no lawv tus ntxhais mus ua neej, lawv caw ib tsoom sawv daws tuaj nrog lawv noj tshoob ua ke na. Lawv noj lom zem kawg li na. Pab ntawm no nws noj ntxim qab kawg li na. Seb lawv noj zoo li no, li no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb lub neej Hmoob nyob toj siab ces peb tsis zoo li kis lus mab suav noj zoo vaj zoo tsev, peb tsuas noj tom tej tsuas zoo li no xwb na. Lawv noj li no na. Pab no ces lawv tab tom pib nthos nqaij laub dej qab zib tab tom yuav noj na. Pab ntawm no tab tom npaj noj xwb na. Lawv noj li no na. Pab no ces yog pab niam tsev lawv noj na, lawv mas noj ntxim qab kawg li na. Lawv noj li no na, pab no noj qab tiag tiag na. Lawv tab tom noj zoo siab, lawv tab tom noj ntxim qab kawg li. Ntawm no yog Meej Koob thiab huv niam txiv yawm tais tsev na. Lawv tab tom cia dej yuav zeem kwv tij leej nus nkauj muam niam tais yawm txiv na. Ces peb los saib lawv yuav hais li cas thiab lawv yuav laub dej rau niam tais yawm txiv li cas na. Ob tug ntawm no yog ob tug Meej Koob na. Lawv tab tom sib tham na. Tam sim no ces tus ntxhais nws nyob pem hauv txaj no lawm, pab coob coob kws nyob rau pem lub txaj no, tus ntxhais ploj rau pem hauv nws tsis tawm los ne. Tam sim no lawv sib tham haum lawv haus dej na. Lawv tab tom haus dej lawm na. Ces peb sawv daws los saib lawv sib zeem li cas na. Tam sim no lawv hu tus ntsuag vauv los kiag lawm na. Tus ntsuag vauv yog tus hnav tsho dub ntawm no na. Ho tus ntawm no, ob tug no yog tus phij laj thiab tus ntsuag vauv tab tom yuav lug zeem niam tais yawm txiv na. Lawv pib laub dej lawm ntag ho. Seb lawv sib zeem li cas ne. Nqa kiag dej mus rau yawm txiv lawm ntag ne. Tus no ne, tus no yog yawm txiv kiag na. Tam sim no yawm txiv thiab yawm vauv tab tom sib tham ne. Yawm vauv yuav muab yawm txiv hu li cas thiab yawm txiv yuav hu yawm vauv li cas no na, lawv tab tom sib zeem kiag na. Lawv tab tom sib zeem zoo li no ne. Seb ne, yawm vauv thiab yawm txiv tab tom sib tham tam sim no ne. Lawv tab tom tham, yawm txiv tab tom hais yawm vauv thiab yawm vauv los tab tom hais yawm txiv thiab ne. Nkawd tab tom sib tham ne. Tam sim no ces lawv pib mus tsev lawm na. Tus nqa lub mom no ces niam nkauj Ntsuab na, niam tais Ntsuab na. Ho tus hnav lub tsho txaij ntawm no tus nkauj nyab na. Lawv tab tom tu siab lug lawm hais tias zaum no yog yuav ncaim txiv dab leej nws thiab ncaim niam ncaim txiv mus rau ib sab ntuj lawm. Lawv tab tom sib quaj sib hais na, tu siab kawg nkaus li os. Tam sim no lawv pib mus lawm na, niam nkauj Ntsuab, niam tais Ntsuab tab tom tuav nkauj nyab teg na. Nraug vauv nws twb nyob rau nram no lawm thiab na. Tam sim no lawv twb yuav pib mus lawm. Tam sim no nraug vauv nce tsheb lawm na. Ho tus nkauj nyab nws tseem quaj quaj cia thiab. Lawv tab tom los hais tus nkauj nyab na, tus nkauj nyab tsis tau nce tsheb. Niam nkauj Ntsuab, niam tais nkauj Ntsuab tab tom nce tsheb na. Nce tsheb kiag lawm na. Yuav mus lawm na. Lawm lauj, niam tais nkauj Ntsuab lawm na, lawm ua ntej lawm, tshuav nraug vauv thiab nkauj nyab qab lawm xwb na. Nkauj nyab tab tom quaj, lub siab mus tsis xav ncaim niam txiv mus li na, tiam sis nws yog ib tug khaub ntxhais lawm, nws yuav tau ncaim niam ncaim txiv, ncaim kwv ncaim tij, thiab ncaim txiv dab leej nus, niam laus niam hluas, txhua leej txhua tus mus ua neej lawv ib sab ntuj na. Nce tsheb kiag lawm na. Lawv tab tom mus lawm na. Seb lawv lawm na, tam sim no lawv los coob coob lawm thiab. Kuj tsis pom lawm ne. Pom me ntsis nyob tom no lawv tab tom sib qawg quaj ne. Lawv yuav pib mus lawm ne. Yus mas yeej tsis xav ncaim niam txiv mus li, tiam sis yog ib tug khaub ntxhais lawm yuav ua tsis tau li cas ces ua ib siab ncaim mus, yuav ua yus lub neej rau ib sab ntuj na. Lawm lawm na. Seb nws lawm no tso ntsag lawm na.